Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhina fid darain. Amin. Wa radiyallahu anna wa ankum. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa'a wa intifa' wa tadabbu wa tadzkir wa ifadah wa istifadah wal hathi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jal wa dalalah alal huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa thawabih wa ajrih wa qurbih minallahi subhanahu wa ta'ala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan taufik, hidayah, serta karunia dari Allah, hingga kita kembali bisa berhadir, kembali bisa bertemu, berjumpa di tempat yang penuh berkah dan kemuliaan ini, di majelis taklim Pondok Pesantren Hidayatul Quran. Selawat serta salam selalu terlimpahkan kepada keharibaan kita, junjungan kita, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selawat serta salam tercurahkan kepada kerabat-kerabatnya, pengikutnya, orang yang mengagungkan dan membela agamanya ila yaumil qiyamah. Yang kita cintai, kita muliakan para habaib, para alim ulama, para tokoh agama, para pemuka masyarakat, para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Masih pembahasan kita di sore yang berbahagia ini tentang masalah syarat-syarat khutbah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sudah kita ketahui bahwasanya syarat-syarat khutbah itu ada delapan macam. Yang pertama, semalam memperdengarkan khatib akan rukun khutbah kepada 40 orang yang sah Jumat. Yang kedua, rukun-rukunnya mesti bahasa Arab. Yang ketiga, berdiri bagi orang yang puasa. Yang keempat, suci dari hadas dan najis yang tiada dimaafkan. Kemudian masuk kepada yang kelima daripada syarat-syarat khutbah, yaitu menutup aurat. Jadi salah satu daripada syarat orang yang mengkhutbah tidak boleh terbuka aurat waktu mengkhutbah. Ya, minimal amunnya si khatib bila batapih basilawar, kalu pina angin kancang, kipas angin. Nah, karena biasanya di paimaman tu kipas angin dibur-dibur. Mun kada basilawar, pas taangkat, habis urang menderau tetawaan. Nah, mun andai kata taangkat, andai nih taangkat, maka capat-capat ditutup. Apabila capat manutup, maka khutbahnya sah. Kada sarana maulang. Tapi apabila ada jeda waktu, nang waktu itu mungkin manutup, kemudian kada ditutupnya, maka terpaksa harus maulang rukun khutbah dari awal alhamdulillah. Kalu kami misalnya ditampur oleh angin, digenakan sidin, asa nyaman, asa dingin nang di bawah umpamanya. Nah, maka batal khutbahnya. Maka istinaf mulai awal. Jadi mulai bahasa pulang. Maka tampur angin pulang tu pasti. Nah, ya kesimpulannya tadi sebelum mengkhutbah, ya minimal si khatib ini waktu mengkhutbah barang misalnya besilawar ya. Nah, kalau misalnya kan kadang-kadang betapih ni, mana jar nyamannya betapih ni besilawar kada kah? Apa tanyaman kada besilawar? Nah, kemudian amunnya sudah jadi khatib naik ke mimbar, ya maka besilawar waktu mengkhutbah. Kita ni kada tahu, apalagi misalnya rancak mengkhutbah-khutbah ke masjid-masjid nang di luar. Kita kada tahu urang mandak kipas angin ni arah di mana. Amun di masigit kita, kita tahu sudah. Oh, kipas angin di atas. Berarti inya kada pacang menampur ke tapih, aman aja. Nah, kalau nang menimbak mulai belakang, ini kada ketahuan. Nah, menimbak mulai belakang, angin kada ketahuan, timbul mengungkap ke tapih. Kemudian terbuka, nah, maka lakas-lakas ditutup. Apabila ada jeda waktu, kemudian inya kada menutup, maka batal khutbahnya, maka istinaf mulai awal pulang ba alhamdulillah. Tapi turun naik khutbah itu kada hitungan lah. Kalau ham sarana harus turun dari mimbar, kada sarana. Karena mimbar itu termasuk daripada sunnah khutbah, bukan termasuk daripada rukun ataupun bukan termasuk daripada syarat. Jadi amun inya mengkhutbah itu kada di atas mimbar, boleh haja. Mimbar itu termasuk daripada pelengkap kesunahan, kesempurnaan si khutbah, si khatib ketika mengkhutbah. Jadi boleh haja kada bemimbar. Nah, tapi nang afdal, nang utama bamimbar. Itu yang kelima. Yang keenam, daripada syarat-syarat khutbah, yaitu berduduk antara dua khutbah. Ini syarat khutbah harus berduduk dan sunnah membaca surah Al-Ikhlas. Jadi baduduk di antara dua khutbah itu paling pendek waktunya kadar tuma'ninah di dalam sembahyang. Kadar tuma'ninah dalam sembahyang itu kadar mengucap subhanallah. Itu kadar tuma'ninah di dalam sembahyang. Jadi imbah duduk, bangkit, cukup. Nah, cuman nang afdal itu kadar membaca surah Al-Ikhlas. Dan sunnah bagi si khatib membaca Al-Ikhlas ketika duduk di antara dua khutbah. Baca Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Biasanya kan wadah kita si Bilal bersalawat. Nah, maka si khatib bersibuk lawan membaca Qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas. Amun mengkhutbah baduduk haja pang kada badiri, nah, maka dijeda atau bamandak di antara dua khutbah kadar tuma'ninah sembahyang, yang afdal kadar membaca surah Al-Ikhlas. Kalau kaya si khatib kada kawa badiri, nya kita mengkhutbah ni mau kadang-kadang asa pusing. Nah, pacang rabah di atas mimbar duduk. Nah, kalau ham misalnya takajut-kajut, takajut-kajut mau jua asa pusing, kada sesuahan disuruh urang mengkhutbah, timbul disuruh urang mengkhutbah. Nah, maka tagaduk misalnya kada mengkhutbah, cobaakan ha pian kada percaya badiri, pamulaan badiri menjadi khatib itu pasti sudah nang asa hanyunyung-hanyunyung sadikit itu pasti sudah. Nah, kenapa? Karena manusia ini sadayo nang dilihat. Nah, amunnya calalo-calalo saurangan bamamai nyaman aja, amun di hadapan urang banyak nang kaya jadi khatib ngitu lah lucut. Nah, ulun haja mungkin 2 tahun bulik di Hadramut hanyar wani naik ke atas mimbar. Ulun naik. Jangankan naik ke mimbar, ulun jar dalam hati ulun naya musilah salah menuju lawang banar ha bulik. Nah, kenapa? Karena hadapi orang banyak ini tantangannya luar biasa. Nah, jadi amun inya mengkhutbah, syarat khutbah itu harus duduk di antara dua khutbah. Kadar tuma'ninah sembahyang atau kadar subhanallah, yang afdal kadar membaca surah Al-Ikhlas, dan sunnah bagi si khatib membaca Al-Ikhlas di antara dua khutbah. Kemudian yang ketujuh, berturut-turut, berturut-turut antara rukun-rukun khutbah dan antara khutbah dengan sembahyang. Nah, jadi yang ketujuh, syarat daripada khutbah yaitu berturut-turut antara rukun-rukun khutbah dan antara khutbah dengan sembahyang. Jangan tapisah lawas antara rukun-rukunnya. Rukun khutbah semalam ada lima macam. Alhamdulillah, sholawat, wasiat, takwa. Tiga macam ini harus ada di dua khutbah. Khutbah pertama, khutbah kedua. Kemudian yang keempat itu ayat Quran boleh di salah satu dua khutbah, boleh di khutbah pertama, boleh di khutbah kedua. Tapi nang afdal semalam maandak ayat Quran di khutbah pertama. Yang kelima, rukun khutbah itu doa lil mukminin wal mukminat, itu khusus di khutbah kedua. Nah, lima rukun ini jangan sampai tapisah nang panjang. Ulama mengatakan tapisah nang panjang itu uruf. Maksud uruf itu kebiasaan. Maka dikadarkan oleh ulama yaitu dikerjakan sembahyang sunnah dua rakaat sesingkat mungkin dikerjakan. Jadi ibaratnya sembahyang sunnah sesingkat mungkin itu nang wajib-wajibnya haja, takbir, Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud, bangkit, Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud, tahiyat akhir, sampai Allahumma shalli ala Muhammad, salam, itu nang paling pendek mengerja sembahyang dua rakaat. Nah, jadi kada boleh terpisah antara rukun-rukun khutbah melebihi dua rakaat sembahyang nang paling singkat, dan jangan sampai tapisah antara khutbah lawan sembahyang Jumat sepaling singkat sembahyang dua rakaat. Artinya bagi si imam mempersingkat daripada maingatiakan makmum. Seumpama misalnya, "Istawu sufufakum rahimakumullah." Sunahkan itu sebelum sembahyang bagi imam maingati makmum untuk merapatkan saf. Tapi jua jangan terlalu lawas. Nah, kiri kanan, tiring kanan, tiring belakang. Nah, kalawasan sawat bila tapisah antara khutbah lawan sembahyang kadar dua rakaat nang paling singkat, melebihi itu bahasa khutbah. Makanya kayak sebahagian itu, apa ngarannya, cukup sekadar haja, "Istawu sufufakum rahimakumullah," rapatkan, ratakan saf. Jadi kada usah tahu calalau-calalau nang kaya caramah si imam handak sembahyang Jumat, nang di belakang kakanakan lah jangan bagaya, nang di kiri dihibaki, nang di kanan dirataakan, atau nang di luaran lakasi masuk, nang di warung kada usah. Nah, kalau misalnya handak sembahyang Jumat, imam calalau-calalau nang kaya ceramah kada usah. Karena Imamnya terlalu jauh duduk. Jadi harus nunggu imamnya di belakang duduk. Nah, imamnya jadi belakang duduknya jauh. Nah, itu jua. Nah, imam posisi parak mimbar. Sakikira ketika tuntung khutbah langsung naik. Si imam naik nih betutunjulan. Nah, ingatilah, bila betutunjulan melebihi dua rakaat sembahyang sunnah nang paling singkat, apa bahasa khutbah? Nah, ini nang bawa. Eh, jangan, jangan bulikan. Jangan bulikan. Jangan bulikan khutbah bahasa, khutbah bahasa naik. Nah, makanya amunnya tahu kan kita nyaman nih, artinya tahu nih berataan. Istilahnya kada boleh terpisah antara khutbah lawan sembahyang melebihi dari dua rakaat sembahyang nang paling singkat. Kada boleh. Ya dong, tunjul sini, tunjul kiri, tunjul kanan, kurihingan. Waktu rapat tuh bagus disampaikan. Nah. Imam kegiliran jam di belakang. Nah, ya, inggih. Tapi nang tatuha pang, nang tangan ulun. Baik ya khatib ya imam. Pon. Baik ya khatib ya imam. Iya. Khatib imam bagus pabila khatib ini bagus bacaan. Nya sebahagian masigit anu Cihadi ada si khatib ini kada sampai nyambat R. Inya khutbah sahaja, tapi ketika jadi imam kemasalan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, jadi kadang-kadang memang nang afdal, kalau ditanya nang afdal nang mana, khatib imam itu nang paling afdal, nang paling utama. Ya, napa tadi jar pian? Ya, wal imamu yakhtub, imam nang mengkhutbah. Tapi di sebahagian masigit ada nang mangeluh pada ulun, ada di masigit sini di daerah atas. Jadi bepadah, guru, kaya apa si khatib alim cuman bacaan lumbus pada ranah nang alim di kitab misalnya kan, ya ibaratnya standar alim urang kampung lah kaitu nah. Caka ibaratnya anu tuh ya sidin sudah tapilih kaitu nah jadi khatib, bila dipilih orang jadi khatib berarti orang menganggap bisa sudah. Kada mungkin pang orang menaikakan jaba ke atas mimbar ya kada. Tolong pilih banar ya betul nang anu tuh nah. Pasti inda tatahuan lah dianggap urang. Tapi ujar bacaan salah. Nah, jar ulun, mun di kampung ulun ini mungkin ini inisiatif atau pemikiran ulama bahari. Memang nang afdal khatib langsung imam. Wal imamu yakhtub tadi. Tapi ketika ada si khatib nang bacaannya sakit banar, ini ada tuan guru nang sakit banar bacaannya, tapi kita kada basasambatan. Nah, maksud bacaannya ini ngalih aja sudah. Caka ibaratnya standar sah tuh balum. Kalau ada standar sah, kada jadi masalah. Kada luput daripada standar sah. Kemudian jadi imam, nah itu bermasalah. Jadi apa ngarannya? Itu pembahasannya panjang lah. Kita kembali ke pelajaran kita. Jadi jangan sampai antara sembahyang lawan khutbah tapisah dua rakaat sembahyang sunnah nang paling singkat. Nah, jadi bagi petugas imam khususnya ulun jua bila inya anu jangan terlalu jauh lawan mimbar. Jadi kada lawas batutunjulan. Ya, iya. Ulun ni menjelasakan aja pang kali. Apa ngarannya, jadi munnya ada dapatnya pacang rapat jadi kita, alhamdulillah kena bagus ai nang tatuha nang menyampaiakan, nang taanum membacaakan aja. Kemudian yang kedelapan, yang kedelapan daripada syarat-syarat khutbah, berkhutbah itu di waktu zuhur. Nah, ini insya Allah kada pacang taranjah pang kita. Cuman kecuali jam nang di masjid itu dikontrol. Bagi petugas masjid atau orang nang tahu di jam bilanya belum masuk waktunya, sebahagian masjid itu ada jam nang kada suah beubahan. Mudil pas haja tarus saumur-umur, padahal kadang baterai bisa lama. Kemudian nang karik-karik itu bisa landu inya sudah, napa ngarannya, pirnya. Nah, maka dicucukakan pulang lawan seperti kaya di Sulaha nang aktif urang dipariksa. Sakikira dikumandangkan azan, maka sudah masuk waktu. Nah, tapi kalaunya khutbahnya, insya Allah kita kada bakalan keluar daripada waktu zuhur untuk di Kecamatan Benawa ini. Rata-rata itu setelah, kan banyak sudah dibaca segala macam, pasti sudah masuk waktu zuhur, hanyar dimulai khutbah. Kemudian sunnah-sunnah pada hari Jumat, wallahu a'lam. Tapi nang ada wasiat tuh boleh, kada boleh, kada kaduanya khutbah lah. Wasiat takwa kada boleh. Jadi sabuting aja kada boleh. Kada boleh, sabuting haja. Rukun khutbah lima, tiga wajib di dua khutbah, satu wajib di salah satu dua khutbah, satunya wajib di dua khutbah. Nah, jadi kada boleh wasiat takwa sakali haja. Nah, jadi timpas dua kali. Khutbah pertama, khutbah kedua. Lawan yang pian takunakan dahulu nang kaya nang apa ngarannya, apa jarnya, usi nafsi, nah itu kurang daripada tuntutan wasiat takwa. Karena tuntutan wasiat takwa itu harus mewasiati urang lain. Ini itu pulang diubahnya satu di khutbah pertama awalan usi wa nafsi awalan bitaqwallah, khutbah kedua usikum wa nafsi bitaqwallah. Nah, itu pulang caranya. Dipandiri panitia, diganti dulu sementara khatib. Iya, alhamdulillah. Kada besalam. Pun dipandirakan ai. Nang tatahu ai nang kaya pian kan dipandiri begamat, dibawai ka warung ada hulu, dimapa caranya. Jangan di tangah urang banyak, jangan pang. Karena syarat urang nang menagur itu harus di tempat sunyi, kemudian dengan adab-adab yang tertentu, sehingga jangan menyakiti orang lain dan orang lain bisa menerimanya. Mudah-mudahan apa yang kita dengarkan memberi manfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita dijauhkan daripada wabah, bencana, dan penyakit, dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan yang saleh dan salihah, selalu membantu agama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di hari kiamat, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah.